Kua whakatārewahia te hui pāpāho e hāngai ana ki a Lisa Tracey Ormsby. I tōna tikanga kia takatū mai te wahine rā i whānau mai i Rotorua ki mua i te hunga pāpāho i te ahiahi nei, whai muri iho i tana mauheretanga mō te kawe tarutaru nōna e noho ana ki tētahi hōtēra ki Bali. Nā, ko Peata Melbourne tā tātou kaiaruaru i tēnei take. Peata, i tōna tikanga kia tū te rauhītanga pāpāho ki te Whare Pirihimana o Denpasar, nā te aha i whakatārewahia ai? Scotty, kai te rapu tonu mātou ina kōrero me te take i hikitia ai te hui, te hui nei. Heoi, kai te mōhio tātou i tēnei wā, 10 nā wāhine kai tōna taha i roto i te whare herehere ki Denpasar, akene pea ka whiu nā whakapae ki runga i a ia i te rangi tonu nei. Tāpiri ki tēnā, i whakahaerehia te urutomo a nā Pirihimana i tērā wiki, heoi i mua i tērā wā i te noho tētahi tāne nō nō Ahitereiria ki taua rūma noho. Nā, he pāti hoki i whakatūhia pea ki reira i te pō o te Tūrei, Wenerei mai i tae atu nā Pirihimana i reira mauheretia ai a Ormsby. I reira hoki te kaiwhakahaere o te hōtēra, Iscara, Nā i te heke nā roimata a te wahine nei ina pirihimana e uiuitia ana i a ia. He kōrero anō wāu hei whāngai mai ki a mātou e pā ana ki a Liza? E ai ki tō mātou rangahau, te āhua nei he tamaiti whāngai a Liza. Kua, kua roa nei te whānau o Liza Tracey Ormsby ki Rotorua e toro atu i ō rātou ringa ki a ia. I tipu mai rāua ko tōna tūnāne ki Te Whanganui-a-Tara, kātahi a Liza ka waea atu ki te whenua moemoeā. Na kāre e kore ko tō rātou hiahia ināianei kia manaakitia tō rātou whanaunga i raro tonu i ngā taumahatanga o te wā. Na i whakapā atu ahau ki tōna tungāne engari kua kore e whakahoki karere mai i tēnei wā. Na he aha hoki ngā kōrero o te wā mō te nui o te tarutaru e puritia ana e Liza i te wā i mau ai ia i ngā pirihimana? Ko tāku inanahi nei he 132 kirokramu o te MDMA me te 26 kirokramu o te hashish. Hika mā, he rawa atu wēnā kōrero, he karamu kē te nui o ngā whakapōwauwau, rerekē rawa ki te kirokramu i te karamu. Mō taku hē, hoi anō, kaua tātou e kata i te mea mō tēnei wahine ki te kore te ture o Indonesia e whakapono ki wāna kōrero, ka raru ia. I tua atu i nā whiunga ka ūhia ki runga i a ia, ka raru hoki ia i nā āhuatanga o te whare herehere, na ki te kore ia e utu i te 100 tāra ia wiki, ka moe ia ki te taha o nā kiore, ki te papa māro kua hanga mai i te kōhatu. Na 100 tāra te utu mēnā he moenga tōna nei hiahia. Scotty. Tēnā koe i ēnā whakamārama e Peata.